Bienvenue à Eve Online English. Welcome to Eve Online English. Apprenez chaque jour. Learn every day. Mathématiques, Mathematics, sciences, science, histoire, history, géographie, geography, anglais, English, français, French, art, art, musique, music, éducation physique, physical education, informatique, computer science, hôpital, hospital, banque, bank, supermarché, supermarket, bibliothèque, library, bureau de poste, post office, commissariat de police, police station, aéroport, airport, gare, train station, hôtel, hotel, restaurant. restaurant. Écrivez-nous à f.online.english@gmail.com et rejoignez notre groupe WhatsApp ou Telegram en utilisant les liens dans la description. Email us at eve.online.english@gmail.com and join our WhatsApp or Telegram group using the links in the description.